Ay, tamamdır Jiwei. Ay, бұл емі мұздап қалады. Білем ой, білем. Білем. Емнені білесің? Блокчейн технология жөнінде білесіз бе? Емне? Кванттық компьютерлер жөнінде түш. Блокчейн ачық блок бөліштірілген малымат базасы. Кванттық компьютер болса, ескерген транзисторлардың орнына кванттық суперпозицияның қолдуынған ең ақырғы технология. Жөнекөй компьютер 1000 жыл есепте тұрчу нерсені, кванттық компьютер 3 минутта есептеп қойды. Бұл 100 миллион есет тез дегенді білдіреді. Айота жөнінді, сана рептік өлбөстік. Криптоалгоритмч? Білбеймін. Мен болғаны көштеш керек деген білем. Тамаға шалыш үшін. Саға лактоза сіңбейді. Екі айлығыңда дем жетпей, шаршап қала жастағансың. Алғандан қорқорыңды білем. Мен күркірегенде қорққаныңдан дем ала алмай қаласың. Көштешімді білем. Екеуімізді қаржылаш үшін менен балам жоғарғы білім алыш керек. Ушул білгенім. Емі тамақтан алуы. Етін бөліп беріңіз шапа.